Arkadaşlar bugünkü videomuzda Delft Hot Wheels kaydırağını tamir edeceğiz. Bozuldu. Evet, videomuza geçelim. İlk önce merdivenleri takıyoruz. Buraya gördüğünüz gibi düzenli bir şekilde vidamızı takıyoruz. Çekicimiz yardımıyla çekicimiz yardımıyla ittirdik. Şimdi diğer tarafını da takmamız gerek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taktık. Arkadaşlar çekicimizle vuruyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taktık bunu da. Bakın çok sağlam bir şekilde oldu. Bakın. Şimdi diğer vidamızda sıra. Arkadaşlar bunu takıyoruz şimdi. Şurada delikten. Arkadaşlar evet. Sonra gerekli olan bir adet mandal. Mandalımızı buradan sıkıştırdık ve bakın çok sağlam oldu. Şimdi sıra diğer tarafta. Çekicimizi alalım. Düzelttik burayı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu takıyoruz. Taktık arkadaşlar. Şimdi çekicimiz. Şimdi diğer taraftan geçirmemiz gerek. Bu şekilde. Çekicimiz. Arkadaşlar şimdi çekicimiz. Gördüğünüz gibi bu da takıldı. Bakın arkadaşlar. Şimdi sırada üstü yapmakta. Bakın. Şimdi gördüğünüz gibi bunu döndürüyoruz ve takılmadı arkadaşlar. İnanamıyorum. Ters taktık herhalde. Olmuyor arkadaşlar. Döndürelim şunu. Şimdi oldu. Ve taktık arkadaşlar. Şimdi bunu ters çevirmemiz gerek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaydırağımızı tamir ettik. Bakın görüyorsunuz zaten. Çok sağlam oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.